Muito boa tarde. Bota entra, bota entra, bota entra. Minha gente. Boa tarde, todos os seguidores de CV Diáspora. Nós bate entra, nós bate partilha, não estou com um pouco atraso hoje, mais uma vez. Problemas técnicos, estou pedindo desculpa. Nós bate entra, nós bate entra, bate partilha. Boa tarde para tudo Cabo Verde, para tudo Cabo Verdeano, na CV e na diáspora. Boa tarde, boa noite. Nós bate entra, nós bate partilha. Só está atento hoje se convidar, estou conseguindo entrar, mas tem problemas técnicos. Acontece um imprevisto lá que consegui, que está consegui, rede está mareado para sei lá. Já está consegui, já está consegui. Chama apoio áudio. Vai estar pedindo isso a diáspora para onde você está conseguindo. Nós vai estar partilha. Tô pedindo desculpa mais uma vez, convidado que não tinha para hoje que consegui entrar. Como tem uma empresa de fazer estrada, está na localidade longe, internet está mareado, está socorro lá, está na Angola, lá é oito e tal gosto. É aquele engenheiro chinês que nós não fazia, nós faz barragem lá na Cabo Verde, quando nem falava um pouco de que lá, e se Cabo Verde tem água ou não, no subsolo. Ele tem entender de assunto, eu também falava, mas infelizmente hoje, com o imprevisto que eu consegui entrar, está na longe que tem rede. Já não está deixando para outra ocasião, para amanhã ou para outra semana, também de hora que está. Deve fazer anúncio. Hoje já. Para hoje não está ficando por ali. Né? Tinha preparado que lá, mas. Então, até.